Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ifuli falukha ita moroi ba studio mini Helemo Ministry, ma'owai ita fefu, salam holistik. Taroma li Lowalangi khöda ba minggu ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Yakobo faza 1 ngawua 22 irugi 25, imane taroma li Lowalangi. Ba mi'o'ö daroma li andrö, ba böi ha famondrongo manö wolimo ya'ami. Na so zamondrongo taroma li andrö, ba na lö i'o'ö, ba no hulö niha samaigi bawania ba zörömi. Na no ifaigi ia, ba mofanö sa'ae ia, ba i'anema'ö olifu. Hewisa khala-khalania? Ba si no monehegö oroisa fangefa andrö, si no mo'ahonoa, ba si lö tebulö ba da'ö, si tenga ha samondrongo, solifu. Na solo'ö göi ia, da'ö zodöwa-döwa tödö dania ba wolaunia andrö. Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö, omuso dödöda, owua-wua dödöda lö aetu tola falukha ita. Faduhu dödögu ira amagu fezo so wetaroda. Faduhu dödögu wa ifahowu'ö ita Lowalangi fefu. Töra-töra ita si lö aetu ba wo'angerönusi taroma li Lowalangi. Ba daroma li ba zi no tabaso andre, aboto ba dödöda hadia gohitö dödö Lowalangi. Ya'ia da'ö ena'ö lö aetu ita ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ena'ö lö aetu ita tafondrondrongo daroma li Lowalangi, ba itohugö aefa da'ö, hadia ia zi no tarongo, hadia ia zi no ta'ila, ena'ö so wamalua. Na ba zi lalö ira ama ira ina na mifaigi ba moroi furi ba daroma li Lowalangi si no mafa'ema, ba ba da'ö no pernah ma'ombakha'ö, ya'ia da'ö na mifaigi dania judulnia, Famati Mabua-bua, Hezo So Zoselamatkan Ya'ita. Mana yang menyelamatkan, iman atau perbuatan? Na tahaogö ta'osisi'ö ma na tabaso ba tafahela zura Yakobo andre, faoma sura nisura Waulo, ba ba da'ö hulö so khöda perbedaan pendapat na tafaigi. Hana? Börö me si lö bi'i höndrögö Faulo, ya'ia da'ö famati. Sura Yakobo, iŵa'ö tenga ha famati manö, tenga ha asala no faduhu dödö manö, tenga ha asala no aku percaya. Hiza hadia ia zi no öfaduhu'ö da'ö, ena'ö oroma ba mbua-buamö. Ibe'e duma-duma ba da'e, na tahaogö tabaso mege hewisa niha zamaigi ya'ia ba zörömi. Ira ama ira ina faduhu dödögu ya'ita asese tafaigi ita ba zörömi. Na tafaigi ita ba zörömi, ba oi ta'ila hadia ia zi so ba mbotoda andre. Secara khusus mungkin ba mbawada. Hadia so da'unöŵa atau hadia? Na no ö'ila so da'unöŵa, na no ö'ila so zinangea mu'ehaogö ba mbawada andre na no awai mufaigi ba zörömi, ha hadia nifaluamö? Börö na öheta'ö dania moroi ba zörömi da'ö, lö ö'ila hadia olifu ndra'ugö sa'ae. Makanya ira ama ira ina, na ba kamar mandi, kadang-kadang töra-töra na ba kamar mandi ba hotel, ba da'ö so zörömi, ba tounia so wastafel na wanasa danga. Hadia da'ö? Ena'ö na tafaigi ita ba zörömi, na ta'ila wa bawada andre no fawuka-wuka, maka hadia nifaluada? Tabokai keran nidanö ba tasasai mbawada. Irege hadia ia zi ta'unö da'ö, aheta, ira ama ira ina. Aheta. Na da'ö ni'ombakha'ö Yakobo andre, ba mbanua Niha Keriso, me ifaohe'ö zurania ya'ia da'ö, iŵa'ö böi ha asala tarongo manö. Taroma li Lowalangi andre, tenga ha asala no murongo manö. Ibe'e dumaduma goroisa ba da'ö. Me lö oroisa, ba lö ta'ila hadia ya'ahorö. Hadia manö tabalinga tola mufalua. Tapi me no so goroisa, börö goroisa, wa ta'ila hadia ya'ahorö. Börö me oroisa itegu, böi falua da'a, böi falua da'a, böi falua da'a. Na so zanawö da'ö, berarti horö da'ö. Sala, olalöŵa da'ö. Jadi, oroisa no amaedola zörömi. Itohugö aefa da'ö, hadia ia zi tola manasa ya'ita moroi ba horö, da'ö ndro Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Famati khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da'ö zanasai horöda. Jadi na tafaigi ita ba zörömi ta'ila hadia ia zo'amböta ya'ita. Ba böi taha. Böi taha, ira ama ira ina. Ba daroma li Lowalangi andre, na itegu ita, na itenaŵa ita, ba böi taha, ba da'ö sibai kö. Na ötema'ö faoma tödöu daroma li, öwö amin. Yaduhu. Berarti ba öhalö gangetula ba da'ö. Hadia da'ö ba wolo'ö, ba wondröi, hadia ia niŵa'önia, ba hadia ia nitegunia. O'ö hadia ia nifarounia ndra'ugö, falua da'a. Falua wa'omasi ba tanö bö'önia. Zi mau ihöndrögö Yakobo andre, wa moroi ba mbuabuada ira ama ira ina, moroi ba nifaluada si ero ma'ökhö, ba da'ö oroma wa niha samati ita. Na tahaogö ta'osisi'ö daroma li andre ba ngawua si 27 dan ni'ombakha'ö ba khöda ba da'ö, hadia ia wamosumange Lowalangi sabölö sökhi. Yö ba da'ö na möi ita 27 da'ö baso. Da'ö zi sökhi wamosumange Lowalangi si lö fabaya hadia ia wamaigi Lowalangi Ama. Na möi ita mutolo zi lö ama si lö ina, awö zi no mate donga, ba wa'abu dödöra, ba na tafaigi göi, fa böi göna ita si ra'ira'iö andrö ba niha gulidanö. Jadi da'ö zomasi Lowalangi ira ama ira ina. Famati si fao folo'ö, famati si so buabua. Böi ha asala manö no ta'ila. Böi ha asala manö taŵa'ö tödöda, eduhu daroma li andrö. Wa'asökhi. Ba hiza sa, lö khöda folo'ö. Lö khöda fangomasi'ö awö. Lö khöda fangomasi'ö lakha mbanua. Lö ta'etolo zi tosasa tödö. Lö taheta ita moroi ba zi ra'ira'iö. Jadi da'ö wa iŵa'ö seke ba mböröta, ba mi'o'ö daroma li andrö. Böi ha famondrongo manö wolimo ya'ami. Jadi hulö zi falimo ita, na tarongo manö daroma li Lowalangi, tafaduhu-duhu'ö, taŵa'ö yaduhu, amin, amin. Iŵa'ö sangombakha taroma Lowalangi, ada amin, tatema'ö wanguma'ö, amin. Na no awai taŵa'ö amin, hadia nifaluada? Hadia no langsung tasasai ita ba ndro Yesu Keriso? Hadia no tahalö gangetula wa so khöda wamalalini era'era? Na da'ö zabölö pentingnya. Na no tarongo daroma li Lowalangi, no aboto ba dödöda haniha Yesu Keriso andrö, aboto ba dödöda wangorifi si oroi Zo'aya Yesu Keriso andrö, öhalö gangetula ba ginötö da'ö sibai kö fati Zo'aya ya'ita Yesu Keriso andrö. Öhalö gangetula. Wa ya'ita ta'omasi'ö Zo'aya Yesu Keriso. Wa Yesu Keriso andrö no Lowalangi ia ba wa'aurida. Fatua lö mufondrondrongo daroma li Lowalangi. Ba so zinunö, "Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo limö Yesu." Tahonogö sibai kö dödöda ba wamondrondrongo li Yesu. Ba iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andrö, böi ha samondrongo manö. Na ha samondrongo manö, hulö zolimo ya'ita ita. Hana? Börö me taroma li Lowalangi andrö si sökhi ni'ombakha'önia khöda. I'ombakha'ö khöda zi sökhi. Ifaduhu'ö khöda zi sökhi, da'ö tafalua. Tetapi hadia da'ö? Taŵa'ö amin, yaduhu, tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Hiza ira ama ira ina. Lö ta'o'ö. Na da'ö wöi dania si falimo da'ö. Niha si falimo, ya'ia da'ö, fabö'ö niŵa'ö mbawa, ba fabö'ö nifalua. Lö i'o'ö, lö i'o'ö bua-buania. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ma'ökhö andre. Na örongo daroma li Lowalangi, böi abe'e'ö dödöu. Halö gangetula. Falalini gera'erau. Röi mbua-bua si lö sökhi. Röi zi ra'i-ra'iö andrö. O'ö Yesu. Hadia ia nifalua Yesu? Ira ama ira ina, lö tebulö Zo'aya Yesu Keriso ba wangomasi'ö. I'omasi'ö zi lö ama si lö ina. Ituriaigö duria somuso dödö. Ituriaigö wangefa. Si manö göi, da'ö zomasi Yesu Keriso, tafalua ya'ita niha samati. Ya mutolo ita Lowalangi, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, ba zi ma'ökhö andre öfarou ndra'aga böi ha samondrongo manö. Ena'ö ma'o'ö daroma limö, ena'ö oroma ba niha fefu, mbua-buama si sökhi andrö. Saohagölö Yehowa Lowalangi. Yaduhu. Ya mutolo ita So'aya Yesu Keriso ira ama ira ina, gofu hezo so so wetaroda na tafondrondrongo daroma li andre, ya ohahau dödöda fefu. Salam holistik.